Tassa maannakkut Nuussuarmi, Quassussuarmiunngitsoq. Nuussuarmi apusiusarluni, aamma oqarsinnaavugut maakkammaveqquserluni. Oqilaniunnissanut tikilluaritsi. Tassa unammissutigineqartut siulliit tassaapput 100 meterimut oqilaniunnissat. Taakkua nukappissat imaluunniit angutit oqilaniunnissaat tassa siulliit, immikkoortumi siullermi oqilaniuttussat piareersimapput. Tassa normuit takusinnaasakka naapertorlugit ukununnga aamma pappiaranut tigummisanut naapertuutinngilaq kisianni. Tassa normu 10 kalaalersaat. Tassa. Aajuna siulliulluni apuukkiartortoq Rodney Holtmann assorujussuaq ilaminit sukkanerulluni apuuppoq. Tassa immikkoortut siulliat ingerlatereerneqarsimasut paasivara maannakkut immikkoortut aappaanni. Rodney Holstein Yukonimeersoq ajugaavoq, iluamik takunngitsoorakku Isaias Aqqi nunatsinneersoq taanna nummer 3-unngikkunik 4-nnguatsiarpoq iluamik takunngitsoorakku. Tassa ajoraluartumik kingusinaalaarluta aallartissimavugut. Tassa nummer 7, Rodney Holstein siulliuvoq, taavalu aappaattut, pingajuattut. Isaias tusaavara nummer 3-usimasoq. Nummer 3-orpallattoq. Kisianni tassani unammisaqattaarnerni aaqqissuisut ilaannit oqaloqateqarninni paasivara. Maannakkut maani immikkoortuni unammisaqattaarnerni ajugaasui ajugaavittussaanngitsut kisianni unammissut assigiinngitsut tassa 100 meterimut, 400 meterimut, 1500 meterimullu unamminerit katillugit aatsaat katiterneqareerpata taakkunani tassa ajugaanerpaajusimasoq imaluunniit pointinnannerpaajusimasoq kuultinnatsinneqarumaartoq, taavalu tullia sølvinnalluni pingajuallu soorunami bronzinnalluni. Taavalu tassa maannakkut eqqaaqqilaassavara Quassussuarmiinnginnatta. Nå, tassagooq immikkoortut aappaat unammissutigeqqissavaat, tassa aappassaaniissavaat, aallajaarpallaartoqarsimagami. Nuussuup mannguaniippugut, tassa aatsaannguaq takusaraluarput immikkoortut aappaat uteqqissavaanngooq aallajaarpallaartoqarsimammat. Aamma taannaqaana maanna uanga biili iluaniikkama. Taava taamaallaat monitorikkut tassa fjernsynikkut isigisakka naapertorlugit aallakaatillunga oqaluttuullunga tusaagaluarpara aallarpallattoqannguatsiartoq iluamik tusaanngikkaluarlugu tassa paasivara. Taanna unammineq immikkoortua siulleq unammissutigineqareersimasoq taanna. Immaqa paasiumaarpoq kingusinnerusukkut tassani qanoq pisoqarsimanera, Kalaallit Nunaanninngaanniit unammisutta Allan Andersenip qanoq ingerlasimanera tusarumaarunnaarsivarput. Tassa Nuussuup mannguani maannakkut apusiusarluni imaluunniit maakkarnaveeqquserluni. Oqilaniunnerit naatsumut tannerumaamullu ingerlanneqartussat aallakaatinnerat maannakkut tassa aallartereerpagut. Silagissupilussuuvoq assut sila nuannerpoq kisianni issilaarami. Ullaaq raatioqaqqaani issisiutinik takuara 15-inik issittoq. Manna aamma taamaakanniinnarunarpoq immaqa ulloruleriarmat. Minus 10, 12 missaani tassa qulit 12 missaani immaqa maani unammiffiusumi ississagunarpoq. Unammiffigisaat assorujussuaq aputigippoq aammalu suliarilluarneqarsimasupilussuulluni. Tassami aamma sisoraatinik oqilaniunnermi taakku tamanna ingerlaarfigineqartarami, unammiffigineqartarami. Soorlu takusinnaagassi aamma ilaatigut Apuussiuserlutik tassa unammisussat. Maakkarnaveqquserlutik unammisussat. Kissassartarniarlutik pipput. Aammalu unammisitsisui aaqqissuisuusut oqorsarluarsimallutik soorunami. Peqataallutik tamaani najullutik. Tassa pissanganassaaq unamminermi siullermi. Immikkoortumi siullermi. Qanoq pisoqarsimanissaat tassani unammisuupput Isaac Trevor Alberta North. Taavalu Robert Greenland, tassa Greenlandimi kinguliaqutitaarsimasupiluuvoq Northwest Territoriumeersoq. Taavalu Amon Hoves, Yukonimeersoq, taavalu Allan Andersen, nunatsinneersoq, tallimaralugu Nathaniel Grabman, Alaskameersoq. Tassa unamminermi siullermi tassani kikkut ajugaasuusimanersut paasiumaarunnarsivavut. Unamminerup aappaani tassa unammisuusut Bryce Iverson, Alaskameersoq, Isaias Aqqi, nunatsinneersoq, Rodney Holstein, Yukon, tassa taanna ajugaagaluarpoq tassani immikkoortup aappaanni. Taavalu John Norman, Northwest Territories. Taavalu Thomas Olsen, Alberta Northimeersoq. Tassa tassani Isaias Aqqi nummer 3-nerarpallakkaluarpaat uani fjernsynikkut takutinnerani nummer 4-aasorigaluarakku kisianni tassa immaqa assilineqarnerata vinkiliatigut taanna takkorluinnarsimassavara. Aap, kisianni tassa normuisigut takusinnaasakka naapertorlugit. Immikkoortut pingajuat maannakkut aallartinneqalerpoq kalaallit unammisuat assimi qaninnermiittoq tassaavoq Abraham Carlsen, nummer 11-usoq, unammisussaassavai nummer 8 Scott Westberg, Yukon, taavalu Alaskameersoq Tristan Knudsen Lombardo, nummer 14-iusoq. Taavalu Pat Timmiaq, nummer 5, Northwest Territorialsinersoq. Tassa maannakkut unamminerit immikkoortut pingajuat ingerlalerpoq. Oqaatigineqaraluartutut immikkoortut aappaat uteqqinneqartussaasimassaguni immaqa qasuersaartilaaqqaarsinnarlugit uteqqinneqarumaarpoq. Tassa maannakkut immikkoortut pingajuat Abraham Carlsen, nummer 11, aappalaartunik qarlaarpoq. Tassa taanna malittarilluarniartussaassavarput. Malunnartumik kisianni tassa unammisartagai unammeqatigisai nalunanngivissumik, immaqa mikisunnguunerminniilli tamakkuninnga aputisiutinik maakkarnaveeqqutinik unammissuteqarlutik, tassami unammissutigalugit ingerlatsisarnikuusimasut sungiussisimaqquluttorujussuullutik arpattaramik, oqilaniuttaramik, tassa maannakkut piareerluinnarunarput. Nummer 5, Pat Timmiaq, nummer 14, Tristan Knudsen Lombardo, nummer 8, Scott Westberg, tassa Abraham Carlsenip sanianiittussaq, nummer 11, Abraham Carlsen, nunatsinneersoq. Soorluuna unammisussat, tassami unammisussat sisamaannaapput uani allattarsimaffia malillugu sisamaannaapput. Abraham Carlsen assut. Ikana. Unammisitsisoq Kim Godtfredsen piareerpoq, piarinnguatsiarpoq. Tassa aallarluinnalerput. Neriussaagut. nunatsinneersoq unammisutarput Abraham Carlsen neriussaagut iluatsitsilluassasoq. Isiginnaartut amerlasoorsuunnginnamik maaniittut aamma suli immaqa qiianaqimmat. Illup iluani unammisunik immaqa isiginnaaqqaarumanerusimassapput. Suna kigaalaarutiginerpaat aallartitsiniarnerminni kiisa. Unammisussaq immaqa qiulerpoq asuki. Soorunami kissassimaarniartuartut malunnarpoq immaqa. Abraham Carlsenertarpoq aamma aalanerulaaraluaruni ilamisulli nillortunnginniassasormi. Uani unamminissami allassimaffianni piffissat allanneqarsimasut naapertorlugit minutsit pingasukkaarlugit aallartartussaagaluarput. Maannalu tassa minutsit 12 minutsini 12-ni qaangerpaa. Tassa aamma arlaannik ajortoqarsimammat ilaatigut oqilaniutissatik peerlugit, peertarlugit immaqa qilersornerit iluarsilaartarlugit. Tassa Morten Jørgen Heilmannip maannakkut Abraham Carlsenip oqilaniutissaminnik qilersorsimaneri iluarsigunarpai soorunami sukalluassavai. Ilaatigut aamma aallaruttorlutik katattoortoqassagaluaruni tamanna ajussagami. Nå, allaana qilersorneranik ikioraa aajuna Abraham Carlsen piararpoq. Tassa unammisussat immikkoortut pingajuanni aallaliivipput sisamaapput. Northwest Territoriumit, Alaskamit, Yukonimit, Kalaallit Nunaannillu. Kiisami piararput. Tassami aallarput. Carlsen. Sorsuuna. Scott Westberg. Ilan katappai siulliuvoq. Scott Westberg. Taavalu Abraham Carlsenertarput suujunngikkuni triunnguatsiarpoq una assut unammilluarluni ajugaasortaat Scott Westberg Yukonimeersoq. Imatut nissuni imaluunniit isikkani kivingaatsiassanagit tassa aput qaatsiarlugu ingerlarsortupilussuuvoq nalunanngitsumik taamatut qanittumut oqilaniunnissamut teknikkia tassa periusissanik ilikkarluarsimallugu. Tassa immaqa arlaatigut qanoq ilillugu pinerpoq nalunaarfigineqalaarsinnaasartuuguma soorlu kalaallinut peqataatitatta aamma qassiusimaneranik takusinnaasarneq naapertorlugu. Triunngikkuni nummer 4-gami Abraham Carlsen maani takusinnaasarput immikkoortut sisamassaanni. Maannakkut niviarsissat unammissapput. Tassa maluginiarneqassaaq aamma maani unamminerni ukioqatigiikkuutaartunik unammisoqannginnami tassa nassuiaanneqarnera naapertorlugu unammisussat amerlavallaannginnerit pissutigalugit ilaat utoqqaanerit, ilaat inuusunnerit, ilaat inuusuttuarannguit peqataasimapput. Ukioqatigiissaarneqaratik. Tassalu taamaallaat oqilanerusussuseq tassani apeqqutaaginnartussaalluni. Aammalu oqaatigereerikkattut tassa aatsaannguaq ajugaasut takusagut imaanngilaq kuultinnattussaasut. Tassa uani maannakkut unammisussaapput Amanda Mackay, Alberta North, Michelle Donahue, Northwest Territories, taavalu Angela Coates, Yukon, Susanna Ljunggren, PK. Nunatsinneersoq taavalu Alison Lamb. Taanna Alaskameersoq. Tassa aajuku niviaalugit piareerput. Nummer 23, nunatsinneersoq. Uani qaninnerpaajunnguatsiarpoq assinerani. Naamik, aajuna nunatsinneersoq. Assilissami saamiata tungaanut nunatsinneersoq katataangaatsiarpoq ukua unammisaat. Assorujussuaq oqilanerullutik apuupput. Tassa malunnartumik misilittaaginnerungaatsiarluni nunatsinneersoq kingulliuvoq. Aajuku assorujussuaq oqilallutik sungiussisimalluinnarluinnarpasillutik apuupput. Taavalu Heat 5-imi tassa immikkoortut tallimaanni unammisussapput Melanie Mack, Alaska, Rakel Napattoq, nunatsinneersoq, Sarah Galbraith, Yukon, taavalu Candace Wild, Alberta North-imeersoq. Tassa maannakkut iluatsitsinerunissatsinnik neriussuugut. Aatsaannguaq peqataatitarput katataangaatsiarami. Ajunngitsumik ukua sungiussisimalerujussuullutik tassa maakkarnaveeqqutinik imaluunniit apusiutinik atuinermi sungiussisimalerujussuullutik, oqilaniunnerat malunnarami. Maannakkut immikkoortut tallimassaanni tassa unammisussat tallimaapput, nunatsinneersoq Rakel Napattoq malinnaaffigissavarput soorunami. Tassa aajuku unammereersimasut tamarmik tippinguamik qallersaasersorneqartaramik. Aamma kiakkersimaartilluni taama sila nillertigisoq nillortuunnginnissaat soorunami taamaalillugu mianersorfigineqarpoq. Tassa unammisussat tullii. Nå, normuti aajuku takusinnaavara tassa unammeqqittussat nukappissani angutini, immikkoortut aappaat aatsaat uteqqinneqalerpoq tassani Isaias Aqqi. Isaias Aqqi nunatsinneersoq. Nunatsinniit unammisussooq. Tassa unammeqatissai Alaskameersut, Yukonimeersut, Northwest Territoriesimeersut, Alberta North-imeersut. Tassani tassa nummer 7, Rodney Holstein, siullermik unamminermini tassani ajugaagaluarpoq maannakkut. Neriussuugut Isaiasertaat tamaviaavitaarsinnaassasoq siullermik qanoq pisoqarsimanera eqqaamallugu. Immaqa iluatsitsinerusinnaassagaluartoq. Aappalaartortaavoq. Tassa piareerluinnarunarput una siullermik ajugaasorisaraluat. Isaiassilu sanileriittussaapput taamaattumik. Isaias tamaviaarluartariaqassaaq. Taanna. Aamma siullermeernermi nummer 2, 2-junnguatsiaraluarami tassa Thomas Olsen. Alberta Northmers aammaluunniit kalaallisupiaq Olseniulluarpallaarluni. Piareerput. Ilaatigut kissulaarsinnarlutik. Isaias assut. Soorlu aasiit taanna nummer 7-iat siuartoq. Aajuna. Olsenertaat qilersorneqarnermini ajutoorluni. Tassa tissinalaanngitsuunnginnami allatut ajornartumik illarialaarpunga. Taanna aasiit siuarluaqaluni ajugaavoq. Aamma assilinneqarnerani iluani takunngitsoorakku Isaias nummer qassiunerpoq. Siullermik 3-junnguatsiarami neriussuugut. Aamma uani takusinnaavoq. Aajuna tassa katattoorluni. Apusiutimini katattoorluni qilersornermini ajutoortoq. Sinalaarpoq Isaias. Tassa assiminngaanniit tarrimmat takusinnaannginnakku maanngaanniit nummer qassiunissoq tassa Rodney Holstein siullermisuulli taanna ajugaaqqippoq jokernimeersoq. Isiginnaartuaqqat aamakku. Neriussuugut isiginnaarsinnarlutik, apusiuserlutik, nunasiortalerumaartut immaqa siunissami. Sungiussisimalluartut unammisaleriaramik. Nunatsinni ajugaatitsisalersinnaajumaartut. Neriuutigissavarput. Tassa maannakkut taava Niviaaluit unamminissaat tulliuttussaassooq. Soorlu kalaallit peqataataasa qaatigut. Kuippin Danmarksut qaatigut ammit kusanarput. Kusanartupilussuupput. Tassa qaatigoorinnarpaajupput maani. Peqataasunut tamanit. Nummer 17-ertaqarput. 23-ertaqarlutillu. Uani unammisut. Amanda Mackay. Taavalu Mitchell Degner soorluuna. Unammereernikuugaluartut taakku. Nummer 15, 17, 20. Tassa. Immaqaana aamma unammiseqqinnialeraat. Tassani nunatsinneersoq Susanne Pigel Ljunggren. Aappalaartortaqarpoq tassa. Aallarput Susanne aallarluaraluarpoq. Nummer 23-ulluni, tassa tamaviaaginnartariaqarpoq. Assut kisianni katatsingaatsiarpoq Alaskamiuminngaanniit. Alaskamiup siuangaatsiaqaluni nummer 26. Alison Lamb, tassa. Soorluuna peqataatitarput nummer siullernut ilaasoq. Nummer 3-unngikkuni 4-nnguatsiaraluarpoq. Siullermi unamminerminni ingerlalluarnipilussuugami assorujussuaq una Alaskamiup. Oqilalluni ingerlalluarpoq tassa Alison Lamb. Tulliit iluamik takusinnaannginnatsigik. Ajoraluartumik. Susanne qassiuneq takunngilaq taavalu aajuku. Kingulliittulli. Rakel Napaattoq aajuna nummer 24-uvoq. Nunatsinnit peqataatassarput tassa unammisussat aajuku takusinnaavasi. Alaskamiit, nunatsinniit, Yukonimit, Northwest Territoriumit aamma Alberta Northimit. Tassalu Rakel Napaattoq nummer 24-uvoq. Tamaviannguat aallarsartariaqassooq. Ukua unammeqatai sungiussisimanerujussuusut malunnarami. Aallarnerat ajunngikkaluarpoq. Tamavissapput nummer 21, taanna siualaartunnguatsiarpoq. Tassa Sarah Goldbright, Yukonimeersoq ajugaasoraat. Taavalu kingullermut tulliunnguatsiarluni Rakel Napaattoq. Tassa ajunngivissumik unammisartugut immaqa unammeqatsimi ilimagisaraluanniit kingullersaaneq ajorput. Imatut annertuumik katanneqassanatik. Sarah Goldbright tassani immikkoortumi ajugaasuuvoq. Taanna taamatut atortoqarluni oqiliiniunnermi maluginiagassaagunarpoq. Nissut imaluunniit aamma isikki imatorujussuaq kivissanagit tassa. Nuna imaluunniit aput qatsiaannapajaarlugu siumut ingerlarsorsinnaaneq. Taanna periuseq ilikkarluarniaqqaagassaasimassaaq. Tassalu maannakkut 100 meterimut immikkoortoq kingulleq tulliuttussaassuarput. Tassani unammisussaassapput Northwest Territoriumit, Alaskamit, Yukonimit nunatsinniillu. Nunatsinniit unammisussaasoq Aviaja Pedersen aajuna aallarput. Tassa Aviaja Pedersen nunatsinniit aallarluartunut ilaagaluarpoq. Tamaviat assut kisianni aamma 22 una Kirsten Holstein taanna siuangaatsiarpoq. Taamaasillunilu ajugaalluni Alaskamioq to-ulluni taavalu Aviaja nummer tre-ulluni. Tassa kingullikuunngilaq aali taamannak misilittagakinnerugaluarluni una nummer 19-ertaat Jackie Pascal Northwest Territoriumiortaat taanna kingulliuvoq. Aviajalu nummer tre-ulluni. Tassa nalunanngivissumik. Taakkua akilinermeersut taamatut apusiuserluni imaluunniit maakkarnaveeqquserluni unammisarnerni misilittagaqartorujussuupput periusissaa eqqortoq ilikkarluarsimallugu. Tassa taakkua unammerammata maannakkut tulliupput 400 meterernissat, tassa aamma maani ingerlanneqartussaapput uanilu illorsuit takusasi tassa qernertunnguani illoqarfiup immikkoortortaa nutaaq illorsuit nutaarsuit ilaatigut suli aamma naammassineqanngitsut immaqa saqqummillatsiartarsinnaassapput tassa qernertunnguit siornatigut nuna timaaliarfiusaraluartut tassa aamma inissiarsuarnik illersuarnik ulikkaarikatapput aajukulu. NSP-p Nuummi sisoraatinik oqilaniuttartut peqatigiiffiata illuutai tassa illu ungalleq anginerusoq taanna kisianni illuutigaluarami immaqa una ilanngullugu Arctic Winter Gamesit unammersuarnissaanut ilanngullugu taanna sananeqarsimagunarpoq. Taakkua illup aappalaartut NSP-p Nuummi sisoraatinik oqilianiuttartut peqatigiiffiata illuutigisai. 400 meterimut unamminissat. Tassa piffissaq allassimasut naapertorlugu aqqaneq-qeqqa aallartittussaagaluarput kisianni kinguaattoortoqalaarnera pissutigalugu qularnanngitsumik. Aamma minutsialunnguanik kinguaattuulaarsimassaagut. Tassa aqqaneq-taanna qulingiluat 400 meter aallartissapput. Ja, tassa tusaasinnaavara Kim Godtfredsen nalunaaruteqarpallattoq 400 meterernissanngooq. Aqqanernuttaaq taanna qulingiluat aatsaat aallartittussaasut tassa minutsit 13-it qaangiuppata, maannakkuminngaanniit minut 13 qaangiuppata 400 meterernissat aatsaat aallartissapput. Taamaattumik immaqa unikaallalaartariaqassuugut. Kisianni tassa silageqaaq, sila nuanneqaaq maani. Avannaalaannguaraluarpormi kisianni issingaatsialaartukasiugami. Tassa aamma seqinnileraluarpoq. Kisianni imatut seqineq sakkortunngilaq, sila iserialaarami. Immaqa ulluup ingerlanerani seqinnarisiumaartoq. Imens vi holder pause, så vi er altså lige over på et par pause. 400 meters, heat number 1. Nathaniel Chapman, Alaska. Pat Chimiak, Northwest Territories. Trevor Isaac, Alberta North. Abraham Carlsen, Greenland. Robert Greenland, lane number 5. Alan Andersen, lane number 6. Lane number 7, Aaron Hobbs, Yukon. Okay, guys, we are going to be a little bit late. The computer is broke down. 10 minutes. 10 minutes. Startnummer 1. Bane nummer 2, 3, 4. Ja. Starter hernede, så svinger jeg med og zoomer ind. Den vej rundt, ja. Ja. De siger, det er meget, meget højt, når vi snakker, Sovuna. De siger, det er meget højt, når vi snakker. Prøv at skrue ned der. Timmisartoq qangattarnerporluunniit immaqaluunniit mikkiartornerpoq aallartoq qangattartoq. Takusinnarlugu tassa erniinnannguaq 400 metertussat aallartissagut minut imaluunniit 30 sekundiinnannguarput. Tassa immikkoortumi siullermi 400 meternissami takusinnaasarneq aportorlugu arfineq-marluup unammisussat. Tassa immaqa una skærmip takutinneqarsinnaagaluartut. Aajuku. Nathaniel Graham, Alaska, Pat Jimmiaq, Northwest Territories, Isaac Trevor, imaluunniit Isaac Trevor, Alaska, Abraham Carlsen, nunatsinniit, Robert Greenland, Northwest Territories, Alan Andersen, aamma nunatsinniit, taavalu Amon Wolfs, Yukonimiit. Tassa nunatsinneersut marluk uani immikkoortumi siullermi unammissapput 400 meternissami. Alan Andersen nummer 9-uvoq, taavalu Abraham Carlsen nummer 11-ulluni. Isiginnaartut amerliartorusartut malunnarpoq tassa. Qilak nuiaqartitillattaaraluartoq seqineq maannakkut malunnartumik sakkortunerujartorpoq. Allaaqqissiartuannguatsiarami tassa. 400 meternissaat aamma sivisuallaartussaannginnami uani unamminissat allattorneqarsimanera naapertorlugit minutsit tallimakkaarlugit unammeqatigiittussat aallartartussaapput. Tassa aappalaartunik qarleqartui. Malinnaaffigilluarsinnaassavagut Alan Andersen aammalu Abraham Carlsen. 400 meterimut tassa immaqa minutsit. Minutsit immaqa marluk missaanni sivisutigisumik unammisassanerpaat. Alaskamiut dragtiannik atisaannik atisat aajuna takusinnaavara. Tassa Alaskamiut ataasiinnaajussaavoq taanna Nathaniel Grabmann, tassa taannaasimassaaq nummer 12 suu. Nathaniel Grabmann Alaskameersoq. Pet Timmiaq nummer 5-iussaaq Northwest Territories. Isaac Schreiber, Alberta North. Isiginnaartuaqqat taavalu Abraham Carlsen nummer 11. Robert Greenland nummer 3. Allan Andersen nummer 9-ssaaq. Aamma nunatsinneersoq taavalu Amon Hoefs Yukonimeersoq nummer 6-imik. Imaluunniit nummer 6-iuvoq tassa. Sila pueqqortukasiummat unammisussat ilaat aamma atisalersorluarsimasarput. Tassa piareersimassagaluarput. Oqaatigineqartutut tanneq qulaaluat aallartussaavoq tassa aajukkumi. Kaajallaakkiartortussaagamik, sanileriilluta aallartussaanngillat tassa. Aalajangersimasoq aqqutissaat titartoreernikoq aqqutigisussaagammikku soorluli atletikkimut unammersuarnerni takusarivoq aamma stadionini tassa unammisarfissuarni. Taamatut ungasinnerusumut kaajallaakkiartuffissaqartillutik, ungallikkoortussat qaninnerullutik, tassa assilneqarnerminngaanniit qaninnerullutik, aallariartussaasaramik kisianni tassa soorunami unammiffissaat takeqatigiittussaavoq. Tassuuna avallerpaajulluni unammisussaq Nathaniel Grabmann nummer 12-iuvoq Alaskamiuvoq. Sunaaffa aamma pilaarsaatigilernerpaat tassa minutsinik tallimanik kiisa kinguaattuulerput. Piareerput, piarinnguatsiarput taannaqami. Nummer 6, tassa Amon Hoefs. Aallaqaat. 400 meterimut tamaviat. Nummer 11, Abraham Carlsen, aajuna. Soorluuna siulliuniorumaanut ilaaniarunartoq ingerlalluarput. Taavalu aamma nummer 9, Allan Andersen. Taakkua suatungaannissanerput. Unammisut arfiniliinnaagamik taannaqaana paani ataaseq, unammiffik ataaseq inoqannginnguatsiartoq. Aajuna kalaallit unammisuat soorluuna nummer 2-junngikkunik 3 missaanissagunartoq. Nummer 11-iunnguatsiarpoq Abraham Carlsen. Allan Andersen soorluuna peqataanngitsoq. Aajuna nummer 1 siuartupilussuuvoq, tassa Isaac Schreiber. Ilaanni katangaatsiarlugit apuuppoq. Alaskamiuvoq 2-usoq. Tassa unammisutsinnut soorluuna sakkortungaatsiarsimagunartoq. assorujussuaq qasuaallisarluarsimagunarput. Taakkua taamatut sungiussilluarsimallutik unammisut. Tassa Isaac Fröberg, Alberta North-imeersoq taanna immikkoortumi uani ajugaasuuvoq. Kisianni tassa paasitinneqarpugut unammissutit isorartussut assigiinngitsut tamaasa katinneqareerpata aatsaat angusarissaarnerpaaq toqqarneqarumaartoq, angusarissaarnerpaat pingasut soorunami akissarsineqartussat tassa. Ullumikkut maani aallakaatitsinitsinni oqaatigisinnaaqqajarnavianngilarput kikkut ajugaasuutinneqarumaarnersut tassa. Qularnanngitsumik unamminissaat immaqa ulluni arlariinni isorartussut assigiinngitsut ingerlanneqarumaammata. Unamminissat tulliini Thomas Olsen, Scott Westberg, John Norman, Bryce Iversen, Rodney Holstein, Isaiah Sakki, aammalu Tristan Knudsen Lombardo. Alaskameersoq kingulleq Isaiah nunatsinniit, Rodney Holstein Yukon, Bryce Iversen Alaska, John Norman Northwest Territories, Scott Westberg Yukon, Thomas Olsen Alberta North. Tassa aajuku atit taagut aatsaannguaq taagukkakka takusinnaavasi. Isaiah Sakki sungiusarluarnikuugami neriussuugut qasujaannarnik ilaajumaartoq. Sakkortungaatsiartussaassagami 400 meterimut aamma sila pueqqortukasiummat unammeqataasunut sakkortungaatsiarnissaa qularnanngilaq. Tassa maannakkut kinguaattoqalaaraluarluta unamminissat tulliit erniinnaq piareertussaassapput. Taakkunanilu nunatsinneersoq ataasiinnaavoq tassa Isaiah Sakki. Aajuna takusinnaavarput. Kisianni tassa aatsaannguaq unammissut siuliini peqataasussaagaluartoq Allan Andersen peqataanngitsoorpoq, paasinngilara suna pissutaasimanersoq. Aajuna Isaiah Sakki. Neriussuugut unammilluarumaartoq. Nå, tassa unamminissaminut iluamik inissinngitsulluunniit aamma aallartikkaluarpaa. Aallartitsiniartuat Kimmi inississimanerani malunnaalluarsimannginnerami aatsaat. Unammisussat arfineq-marluupput. Una qaninneq nummer 14, tassaavoq Tristan Knudsen Lombardo, Alaskameersoq. Tunuaniilluni Isaiah Sakki nummer 10. Aappalaartunik atisaqarpoq. Taanna malinnaaffigilluarniartussaassavarput. Sila pueqqoqimmat tassani qularnanngilaq qasujaassuseq apeqqutaangaatsiartussaassasoq. Sungiusarluarsimanerlu. Aammalu minnerunngitsumik. Apusiutinik soorlu makkarnaveeqqutinik sungiussilluarsimanissaq. Piareerput. Tassa aallarput. Kanaviannguat. Tassa una Alaskamiorput Isaajarsup malinnaaffigineqartussaassagaluarpaa kisianni saniliminit angutittoq malunnarpoq Isaajarsi. Kisianni tassa malinnaalluarniaannaruni. Taakkua maannamut siulliusut pingasut ingerlaqatigai. Ukua Rodney Holstein siuliani aamma unamminermi ajugaasuunikoq soorlu taanna siuartuulersoq. Alaskamiut malitsigalugu uani sangunissaminni ukua ilorliit aamma anguteriikalapput. Taanna Rodney Holstein siuangaatsiannguatsiarpoq kisianni malisungaannarneqarluni. Ajoraluartumik takusinnaasaq naapertorlugu Isaajarsi kingualaarpoq. Aajunalu nummer 7, Rodney Holstein, ingerlalluaqaluni apuuppoq. Aamma tusaasinnaasaq naapertorlugu Isaajarsup tunumiutut qimmassarneqarpalukkaluarpoq soorluuna kingulliusoq Isaajarsi allamik kinguleqarsimassanngikkuni. Rodney Holstein, Yukonimeersoq. 400 meters, female. Nalunanngilaq taakkua ajugaasut assorujussuaq sungiusarluarsimasuusartut. Takullatsiarparput Isaajarsi. Taava tulliutissapput niviarsissat. 400 meterimut immikkoortut kingulliit tullissaanni. Tassarninnaq atii takutinneqarsiuinnarsipput. Angela Court Yukonimit nummer 20-ussaaq, Amanda McKay Alberta North. Taavalu Avia Pedersen nunatsinniit nummer 25-ussaaq. Imaluunniit nummer 25-mik nalunaaqutaqassaaq. Mitchell Daigneault. Nej, Daigneault. Nummer 17, Northwest Territoriesimeersoq. Taavalu Susanne Becky Lundgren, nunatsinniit. Northwest Territoriesimiit Jackie Pascal aammalu Alison Lamb Alaskamiit, tassa nunatsinniit marluk peqataassapput, Avia Pedersen nummer 25, kiisalu Susanne Lundgren nummer 23. Aajunalu Avia Pedersen aajuna nummer 25. Taavalu 23 aajuna Susanne Becky Lundgren nummer 23. Una kingulliutissavarput. Tassa paasitinneqarpunga. Ajoraluartumik tassa unamminerit ukua kinguaattoorfiunerit pissutigalugit maani apusiuserluni unamminerni takutitassarput kingulleq, tassa maannakkut takulerparput. Tassani kalaallit marluk peqataapput, tassa Avia Petersen nummer 25 aammalu Susanne Becky Lundgren nummer 23. Tassa nummer 25, 23-lu malinnaaffigilluartussaassavagut uani apusiuserluni oqilinuunnermi aallakaatitsinitsinni takutitassarput kingulleq. Tassa taamatut kinguaattuulaarnerat pissutaalluni tamaasa takutissinnaanngilagut. Tassa maanngaanniit Nuummi timersortarfimmut piareersariartortussaassammata atortorissaaruterparpassuit maani atorneqartut nutserneqassallutik tassa Nuummi timersortarfimmut arsaattut malinnaaffigiartorneqartussaassammata. Maannakkullu piareerput nummer 15, Amanda McKay, aajuna takusinnaavarput. Niviarsiarannguaq immaqa peqataasunit meeraanerpaajuvoq. Piareerput. UNEL 36, Alaskamioq. Aamma aajuna Susanne Pige Tanioquppoq, aajunalu Susanne Pedersen, nummer 20 aamma. Takusinnaavarput Susanne Pige, Susanne Pedersenil aajuku ingerlaarput. Tapuukkiartulernissaannut pissanganassaaq. Nunatsinni peqataasut aajuku marluk 23 aamma 25 tassa takusinnaavugut. Alaskamiortaat soorluuna siuangaatsiartupilussuusoq Alison Lamb. Ingerlalluartupilussuuvoq. Aajuku Susanne Pedersen aamma Susanne imaluunniit Aviaja Pedersen aamma Susanne Pige ingerlaqatigingajunnguatsiarput. Soorluuna Aviaja Pedersen aajunga nummer 2-tut inissikkiartulinnguatsiartoq. Immaqalu Susanne Pige Ljunggren aamma siullermut ilaalerunarluni. Alaskamiortaat siuangaatsiarpoq Alison Lamb. Taavalu Aviaja Pedersen nummer 2-unnguatsiarpoq maannamut. Alison Lamb orlungajalluinnaraluarluni apuuppoq. Taavalu Aviaja Pedersen nummer 2-tut apuuppoq. Taavalu Susanne Ljunggren nummer 3-tut apuulluni. Tassa uani kalaallit peqataatitagut angusarissaalaarput 2-tut 3-tut inissikkamik, kisianni tassa unamminerit tamaasa katinneqariarpata aatsaat taamatut apusiuserluni imaluunniit maakkarnaveqquserluni angusarissaarnerpaasussat toqqarneqarumaarput maani. Nuussuummannguani aallakaatitsinitsinninngaanniit tassa periarfissaarukkatta qujanartariaqarpugut. Taavalu ulloqeqqaniunnguatsiarpoq arsaattut Nuup timersortarfianinngaanniit isiginnaarumaarpugut. Maani aallakaatitsinitsinni Alison Lamb kingullermik takusinnarlugu tassa Nuussuummannguani. Qujavugut, maanilu fjernsynimi oqaluttuuvoq Ullu Jakobsen. Qujagallarpugut.